Tere õhtust kõigile. Ingridi palvel siis väike selline tutvustus ja ausaltades praegu on isegi vähe rohkem sapp sees kui seal mäeotsas. Aga võtame kohe pinged maha, et tegelikult mina ei sõitnud. Sõitis mu õpilane ja minu tehtud rada mööda. Ehk selles mõttes see oli teile nagu selline hästi lühikene kokkuvõte, et tegelikult on sõita nagu peaaegu igal pool võimalik. Ja selle poolest see Aidu meil ka siin nagu supermaastik, et võib öelda isegi kogu maailma mastaabis on kõige populaarsemad enduro kohad tegelikult vanad karjäärid. Ja ka minu ja Adventure'i suur unistus on see, et teha siia Ida-Virumaale vähemalt 5 päeva rajad, kus trass ei kattu. Et kui korra tulla, siis saab sõita nii lihtsamaid radu, aga et visuaal oleks vinge. Ja kui Eesti on muidu täiesti tasane, siis ikkagi et meie künkad annavad Eesti mõistes nagu väiksed mäed välja. Et selles mõttes on Aidu siin nagu üliäge. See praegu oli jälle klippu ja siit samast kõrvalt nagu mäeotast. Ma põgusalt mõnda asja räägin ja siis ma arvan, et ootan ka küsimusi. Ma räägiksin põhiliselt, mida annab siis sellise sikliga teha, eks ju. Ühe paagitäega julgelt 100 kilometrit. Kokku siis paak 9 liitrit bensiini, eks ju. Et selline päevadistants või nagu bensukulu on tegelikult hästi marginaalne ja seda kõike väga raskel maastikul. Ma siin vaatasin just enda 2 nädalat tagasi tracki, siis 95 kilometrit oli päeva, tõus oli 2 kilometrit selle päeva jooksul. Noh, see oli lihtsalt raja peale niimoodi sattunud. Seda võis ka oluliselt rohkem olla, aga noh, meil pole nagu nii kõrgele kogu tõusta. Kust aga muidugi sõita ei saa, on siis see totaalne pehme või siis nagu ütleme täiesti raba, eks või, et ikkagi nagu pinnas peab olema all. Ja tegelikult, mis teistpidi veel piirab, on tegelikult suvel nagu kõrge rohi. Ehk siis teise sõnul peab olema nagu visuaalkontakt selle maapinnaga. Et kui sa näed takistusi, siis sa vastava tehnikaga saad üle hüpata, aga kui sa need rohuses peidus, siis tegelikult need niidavad maha. Ehk see on nagu üks probleem. Pime ei ole probleem, nagu te nägite, ja samamoodi ka libe ei ole probleem. Ehk talvel lähevad alla siis peak rehvid. Ja võiski öelda, et üleüldse on enduro matkadel nagu 3 levelit. Üks on siis selline tavamõistes päeval sõitmine. Teine level on pimedas sõitmine, mis on ka üliefektne, sest pimedas, nagu te kõik teate, kiirus tundub suurem. Ja kolmas on siis talvel ja pimedas. Ehk siis see on omakorda veel ülilahe, sest siis jää kannab ja saab ka sinna, kus nii-öelda suvel on võimatu. Et kuidas? Okei. See, kui palju päeva jooksul kukutakse, sõltub loomulikult igast indiviidist, aga reeglina endal läheb alati 10 päeval lugemine sassi. Ehk kogu varustus on kõik nii-öelda täiskaitsmed asjad, et tegelikult reeglina lihtsamad kukkumised ei ole probleem. Minul 5 aasta jooksul on olnud 1 kerge peapõrutus ja 1 korra õlg natukene haige, et tegelikult nagu väga vähe. Kuigi kukkumisi väga palju. Ülisportlik peaksin mainima. Ehk kui võib ju tunduda, et keera gaasi ja läheb ja mootor veab, siis minu tänane põhiprobleem selle enduro matkamise juures on see, et minu aeroobne lävi ei tule järgi ja ma olen liiga palju punases ja nii öelda ma ei taastu ära, kui tahaks jälle järgmisel sõitma minna. Ehk et tegelikult on nagu väga füüsiline. Ja kõige rohkem saab tööd tegelikult tasakaal organ. Ehk kui väga paljud arvavad, et selline tugevate meeste ala, siis paraku müüt. Täiesti ka naised sõidavad. Ja see võib olla esimene probleem või tõrge on tihti inimestel see, et lihtsalt polegi mootorattaga sõitnud. Ehk siis käega sidur ja jalaga käikude vahetamine. Et see on see, mis alguses tahab nagu harjumist saada. Aga kuna me oleme Aidus juba siin järjest rohkem matkasid on olnud, siis see suvi oli mul ka täiesti null näiteks perekond, kus naine polnud kunagi mootorratta peal sõitnud, oli küll tegelenud ratsutamisega, aga me jõudsime selle perekonnaga nagu päris kõrgete küngaste otsa. Nendel oli 3 tunniga, poole päevaga oli nende fanmeetele nii-öelda 3 ringi peale kerinud ja siis nad ütlesid, et edasi kõik, et läheb ainult ujuma, et nagu ei suuda rohkem vastu võtta. Ehk tegelikult on kõik võimalik, sõltub ka ainult tahtmisest. Et jah, ja muidugi peale hakkamisest.
Aga on ka neid case olnud, kus nii öelda väga kõvad sellised mountain bike jalgrattasõitjad tulevad siia ja tund aega ütleb, et ei, tema saaks jalgrattaga kaugemale ja kiiremini. Ehk noh, siis käega heevlid on sassis on ja jalgrattaga käigu vahetamine, see on just see, mis nagu tekitab ka väikse tõrke. Aga kui veel rääkida kiirusomadused, siis no, 140 on nagu tippkiirus, eks ju, mootorrattal. Aga reegl on see, et kui meie sõidame tee peale, ehk nii-öelda nagu tavamõistes tee peale, siis seal me puhkame ja laseme nagu 4-50 km tunnis, et puljus läheks alla, sest maastikul käib kogu aeg see nii-öelda võimlemine siis. Ja muidugi, mida rohkem oskad, seda suuremaks läheb isu, ehk seda kõrgemale ja keerulisematesse kohtadesse tahad sõita, et noh, siin on igasuguseid näiteid, jah. Võib-olla küsimusi. 103 kilo on tema kohal. Eks need on muidugi ka hästi palju erinevaid modifikatsioone. Kui kergemaks minna, siis kõige kergema võib-olla saabki selline 100 kiloga, nagu kui kubaturi nagu allapoole lasta. Aga üldiselt jah, selline 100-110 on see amplua, just nüüd sinna kergen tuurudel. Erineta Grossi mootorratast selles mõttes päris kõvasti, et tema vedrustus on üli pehme. See on just nimelt siis kõige erineva maastiku nagu võtmiseks. Ta ei ole mõeldud väga suurte hüpete tegemiseks, nagu on siis Grossi mootorratad. Natukene siin pikem kiige ja natukene suurem paak ja siis tuled, eks ju, et reeglid on kõik on maante legaalsed. Et siis tänava liikluse osaleda. Sellel konkreetsel praegu ei ole, tegelikult on ta mul siin täiesti lihtsalt vormistamise küsimus, jah. Aga ütleme, et taidus ei ole nagu vaja. Loomulikult siis on ka veel lisaventilaator, eks ju, ehk kui väga aeglaselt ikkagi nii-öelda kusagil võsa vahel sõidad, et siis oleks jahutus. Noh, täna on siis küllest lisatuli, eks ju, kuna oli vaja pimedas sõita. Et sellised, natukene selliseid pisinüansi on, mida saab nagu sättida, häälestada. Ütleme nii, et kuna siin reeglina aidus me sõidame ikkagi gruppidega, kes kogu aeg tellivad, siis 100 kilti aidus naidalt nagu pole jõudnud läbi sõita. See ongi hästi erinev. See ongi see teema, et kuna siin on nagu see maastiku konsentratsioon nii tihe, siis siin pigem seda 100 kilti täis ei tule, aga füüsiliselt oled nagu täitsa surnud. Aga jah. Ja seal on ka väga palju mingi teed sees, eks ju? Väga palju teed. Jah, kruus. Ja nüüd siis ongi uuematel pillidel on juba selline eraldi õli, segu õlipaak, kuna ta on kahetaktiliselt, tahab ju mootor määrimist. Eks siis õlipaak on eraldi, eks sa saad teha rahulikult 5-6 bensiini tankimist. Lihtsalt puhast bensiini tankast peale lasta, et sa ei pea midagi ise kokku enam segama. Et see annab nagu ülipika välva tegelikult, jah. Ja ikkagi sellistel ka päevastel trippidel reeglid on ikkagi enda see veepõis on seljas, eks ju. Samamoodi patoon on siis, mingi näks on seljakotiseks. Kamba peale kindlasti kaasas elementaarsed tööriistad asjad. Tegelikult on väga just nimelt see maastiku raskusaste ja selle nagu distantsi pikkus, et see on nagu nii väga-väga paindlik. Et sa saadki nagu tohutult näha. Jah, siis ma tegelikult isegi mõtlesin sellest natuke rääkida, ehk kui me võtamegi selle pilli, mis on 2020 aasta pill, täiesti uus tegelikult, siis ehk 9500 on tema leti hind, varustus, mis läheb USB-ast, ostad selge umbes 1000 euroga ja võib-olla 1500 on siis selline kaanega haagis, eks ju, ehk kogu komplekt nii-öelda 12 000 eurot USB-ast, siis ma julgen öelda, et see on selline rahulikult 3 aastaks nagu suhteliselt muretu. Alustasin mina mootorrattaga, mis maksis 3000 eurot, sõitsin 2 aastat ja müüsin 2500 euroga maha. Eks selles mõttes natukene nagu erinevad brändid, aga neid kasutatud mootorrattid pole täna eriti saada, kuna populaarsus on nagu nii tõusu trendis. Ehk kõik ostavad järjest uusi ja peale, keegi vanu ei müü. Väga üksikud on nagu müüja.
sõltub kus kohas. Et Eestis meil väga palju kohti pole, kus korraldatakse, aga Aidus saame teha ka niimoodi, et load ei ole olulised. Kus me ei liikle üldse teede peale. Ehk pigem natuke ikkagi on nagu oskust vaja. Põhiliselt sõidukohad Eestis siis ongi, mõtlen, et kõige ägedam koht on kindlasti Aidu, siis on Tallinna külje all Männiku karjäär, siis Karla küla, jällegi suhteliselt Tallinna külje all. Ja on veel Marke Naitmind, kus meil oli. Jõelähtme, just, kus on ka kinnitatud enduro rajad. Rummus, ma ei tea, korraldatakse. See on selline hästi ekstreem rada selle karjääris sees, hästi lühike, eks ju? Ja. Ei, no ikka saab, absoluutselt. Ja täitsa võimalik, et oli, jah. Noh, ei olegi tegelikult nüüd seda miinimumi nii paika pannud, aga ikkagi selline 4-5 meest tuleb tavaliselt kohale. Aga see suvi oligi näiteks üks perekond oli. Ise on ka näinud case olnud. Jah, just. Et... No... ikka, jah. Et... palju me Marken kokku saame rattaid? 20 pildi saame kindlasti, jah. Kõige suurem grupp on 25 olnud. Ja muidugi tihti peale ikkagi tullakse ka enda ratastega, ehk siis meilt võetakse lihtsalt nagu giid, kes korraldab ära siis kõik nii selle raja vastavalt raskusastmele, mis teelitakse, lõunad, õhtused saunad, siklipesud, noh, kõik transportid kuni nagu lõpuni välja. Ja loomulikult... ma ei tea, mida Marken siin näite, mul pole isegi aega olnud siin. Ja. Jah. See on selles mõttes hästi hea küsimus, et täna ainukene Eestis ongi minu teada adventure. Ehk siis sa saadki täiesti hakata küsimustega pihta ja kuni lõpuni välja. Ehk toitlustus, majutus, sikkel, varustus, giid, koolitus, kõik sinna juurde. Et see on nagu minu mõelest väga vinge. Teist aastat nüüd Eestis. Väga jämedas laastus siis ütleme, et kui tulla 8 päevaks Aidusse sõitma koos kogu varustuse, giidi, kõikide toitlustuse ja majutusega näiteks mäedaguse spaas on ja siis on see suurusjärk umbes 2 päeva kokku 500 eurot inimese kohta. 1 päev on siis umbes selline 300 natuke võibolla peale. Varustust tuuakse kõik Tallinnast, eks ja giidid siis vastavalt kas kohaliku tulevad lisaks veel. Et need on need suurusjärgud. See ongi nii-öelda nagu käed taskus paketi puhul. Tegelikult on hästi palju erinevaid klasse ja klassifikatsioone. Et maailm on vastaabis, noh, meie siin tegelikult võibolla sõidaksime läbi seal ainult neid kõige lahjemaid radasid, eks ju. Aga selle kohta jälle Marken teab nagu täpsemalt rääkida, et Helsbergist. Raja üles seits ongi nii raske, et ainult üksikud jõuavad täitsa lõppu.
No vähemalt nii palju. Ta on tegelikult selles mõttes ülimalt selline narkootiline hobi, et kui korra oled nagu hamba perele saanud, siis tahad järjest nagu ise areneda ja kaugemale ja keerulisemat maastiku sõita, et nii on. Ma olen ka tegelikult oma arust nagu päris palju erinevaid asju proovinud, aga ainult tahe. Sa vaatad seda, kui vaatad videot ja sulle tundub, et sa midagi siit nagu tahaksid proovida, et tekitab nagu põnevust, siis ma arvan, et see ongi see eeldus. Kõik saavad sõitma, pole küsimust nagu. See on juba tegelikult ilisem. Mina ütleksin, et algus on kõige tähtsam on see, et kõige ohtlikum klient, kes on see, et kes tuleb ütleb, et tema on varem krossi sõitnud. Siis reeglina võib see juhtuda tunni aja pärast kuskil põõsas, et on midagi katki. Et nad tulevad nagu liiga suure urraaga peale. Need hästi alalhoidlikud, kes veits nagu kardavad ja just naisteravad ka, tegelikult on kõik väga kontrolli all. Nad saavad õhtuks esimese fanlaksu kätte. Kui sealt juba teine ja kolmas sõit, siis tegelikult läheb juba nagu väga-väga nagu narkotsis kätte ära. Et on, päriselt nii on. Võib tunduda, et nagu imelik, aga tegelikult täna on see nagu endal küll selline iga vabu aega. Iga nädal üks päev miinimum programm nagu tuleb sõita. Ja kui hooaegadest võtta Eestis, siis nii uskumat, kui see pole, siis suve keskpaik ei ole hooaeg. Tänu sellele, et on nii kõrge rohi, ehk siis sa ei näe nagu lõppkokkuvõttes nagu maapinda. Sõita saad ikkagi seal, kus sa nagu näed lõpuni. Aga kevad ja sügis praegu on selles mõttes nagu väga hea hooaeg, et leht on jälle rohi on maas ja leht ei ole. See on natuke erinev, aga see on just see, et tuleb jalaga vahetada, eks ju, alla ja varbaga üles, eks ju. Et see on nagu no ma arvan, et see on selline võib-olla selline positiivsem näide, aga tegelikult on see õpitav. Ja siduriga lased siis kohalt ära käega, eks ju. Ja lõpku hukkuvõttes see mingit sellist tugevat sikli kinni hoidmist tegelikult üldse pole. Käed mängivadki nagu selles mõttes klaverit, käed juhivad, annavad kaasi, pidur, sidur. Et kõik tegelikult kogu tehnika on tasakaalus kinni, sa kehaga kallutad ja kahele poole. Ehk tegelikult mina olen olnud stardis niimoodi, kus minu ees oli naisterahvas, kelle jalad ülatanud maha ja isa hoidis sadulas kinni. Päriselt. See oli võistlustel stardis. Ta oli üli õblukene, hästi kena tõrukene. Ja teab mulle esimese künka taha jalgu. Ma ei saanud teda kätte. Päriselt nagu. Ja nii oligi. Täpselt nii. Jah, väga hea. No nii, kas mu aeg on teis ära? 4 minutit. Okei, laske rahulikult küsimusi siis. Kas mingi orienteerumine? Jaa, absoluutselt on ka orienteerumisvõistlused. Täna ei ole siin nüüd peal seda, kus samamoodi saab panna eraldi aluse, kus ongi see orienteerumiseks kaart all. Ja sama adventure meil korraldab nagu mitu korda suve jooksul? 4? 4 etappi orienteerumisvõistlused. Marken võib-olla räägib veel ise natuke edasi, kus on siis ka jalgrattad ja mootorrattad ühe sama raja peal ja kuidas jalgrattad kohati ära teevad. Järjest keerulisem.
järjest keerulisem. See ongi nagu... Et siin ongi nagu see vahe ka tegelikult, et kui sa eelida nagu matkakorraldaja, siis matkakorraldaja kindlasti vastutab selle raja eest, ei saa suvalisest kohas sõita. Aga päris hull on see, et käivad vennad oma päivana ja siis nad sõidavad kohati paraku kahjuks mõned üsna süüdimatult valedes kohtades. Eks ju. Et see on nagu see, mis toob ka meile probleemi, sest kõik teavad, kes regioonis korraldavad ja esimene kõne tuleb kohe meile. Eks ju. Et miks sa sõitsid seal, seal või seal. Eks ju. Et see on igal juhul probleem. Selles mõttes nii palju on, et ka see kevad kutsuti mind, no, see on hea näide, et üks üsna oligarhi mõõtmetes vend, kes seal Venemaal offroad autosid ehitab, kes kutsus mind järjekordselt oma tiimi tagasi, on ju, see kevad, siis ma ütlesin, et sorry, et mul ei ole aega, et ma seda neid uurata. On ju. Ja tegelikult on tahe sinna minna, sest kutsuvad Vene enduurosõitjad sinna nagu samamoodi nädalastel trippidele mägedesse, aga pole aega minna. Sest suvi on tegelikult turismis ikkagi täiesti see hooaeg, ütleme siin kevades kuni sügiseni, et tuleb nagu koha peal teenida. Selles mõttes aktiivseid, täna aktiivseid viisat ei ole. Ja. Vot. Toimuvad edasi on läinud selles mõttes järjest ka paremaks. Et ka natukene sportlikumaks ja nad ikka seal vägagi... Ja toimub kõik, absoluutselt. Offroadi mõttes ka. Ja samamoodi ka enduro tegelikult Venemal areneb. Et samamoodi on see giidindus ja rendisiklid, see kõik ka Venes nii-öelda teema. Absoluutselt. See ralli võistlusi ka, nagu Pariis tal ka ralli, No enduros on ka on kahe päeva sõidud ja sellised erinevad lühikesed formaadid, et selles mõttes sõidetakse reeglina ikkagi mingit ühte konkreetset ringi, mille peal siis on erinevad ajavõtu katsed, eks ju. Ehk et see kõik on no, lõppkokkuvõttes ikkagi sellise füüsise ja tehnika ja oskuste piiri peal on ju. Üli lõbus jõu. Tähne omme kohe kule. Nii, aga selge. Igal juhul tänud Ingridile, et ta kutsus. Okei. Okay.